Hello, my wonderful people. Now, good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching me from. Today, na the matter wey dey draw itself since for social media, na we come talk about today. Una see all these people wey I wan show una so, na dem, na be this. This one na Destiny Etiko. While the other one na Uju Okoli? While the other one na our Baba Rex? So na dem be this. Na dem na we wan talk about today, my people. Before we start, guys, make I quickly welcome my amazing followers. If you are new on this page, you are highly welcome. And as for my returnees, thank you so very much for always coming back to watch my new upload. I do really, really appreciate. And if you know you've not followed me on this page, hit on the follow button, guys, and also put on your post notification so that whenever I post any new update, you'll be the first to see the video and watch it. And as you do so, God bless you. So my people, as we were saying, una know this our brother na, wey im name na Nosa Rex, aka Baba Osas. Stray bullet don meet am. So una know this matter wey dey go on since for social media na, wey dey touch everybody one after the other. So wey dey waka for social media since lege lege lege, dey touch everybody, dey touch everybody. So one don touch our Baba Osas. So na the matter na we carry come today. As the rope wey dey draw Destiny Etiko and Uju Okoli don draw reach Baba Rex body. My people, make you no allow gist lover dey on top your matter. If not, everything wey you dey hide, e go dig am come out and e go shock you. Na gist lover na bring am to our notice. Say our Baba Rex, wey dey make everybody dey happy for social media, say e dey knack Uju Okoli. See person wey I dey talk about so, na she dem dey call Uju Okoli. So say no be small thing o. Say and no be now sef na dem start. So na gist lover na bring am to our notice to the general public. Say see wetin dey go on o. Before the thing come still set as Yul Edochie own set, because all of them na film dem say dem dey act. Before you know now, second wife matter go come out, wey be say everybody know say Baba Osas, e get wife and beautiful children. As a big fan to Baba Rex, as I hear the matter, na I say no, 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 this guy no fit do this kind thing. The thing shock me. So I come still dey think am say, ah, but if gist lover dey on top your matter, e go dig am, dig am, dig am to make sure say e find out everything. I come dey say, ah, if this man do this, dey do this kind thing, e no good na. Na so I come enter social media o. I come dey find out by myself, dey find out by myself. I come dey read comment of people. Na there some people come still dey confirm am say no be lie na gist lover talk o. Say e don even tey wey dem start. Say na so dem dey do body for the place wey dem dey go dey act film, wey dem say dem dey act. So the thing really shock me. I no believe my eye, because if you see am, na so this Yul Edochie own take start. Dem dey act film, dem dey act husband and wife, boyfriend and girlfriend. Dem go dey kiss for film, all those stuff. But I no know wetin dey go on for their head sha, because even gist lover don already tell us say this matter don cause serious problem severally for Rex and im wife. Say the thing dey cause serious gbege every time for both of them. But I dey wonder how these ladies dem wey dey single, wey get nyash, get everything, dem fine. Why e dey impossible for dem to find single men, or rather single man like dem? Must it be person wey don marry? Na wa o, my people. Make e no come be like say na my mouth na im dem for dey hear everything. I go read am the way wey Gist Lover take bring am to our notice. I go read am as e take write am. Because all this their industry matter sef, e come be like say no be wetin carry dem go there na im dem dey do. Last last, na there na im you go hear say one don marry second wife. Before you hear again, you go hear say this one marriage don eat rock. This one no dey husband house again. This one don go marry second wife. So na knacking things na im dem dey do for the industry na. Baba Rex, for this kind beautiful wife wey you just get for house so, and beautiful kids, wetin you dey find for Uju Okoli body dey go wey be say your wife no get? Na wa for you. Abi you wan join Yul Edochie crew for social media so that make we wey still be the online in-laws still ready gidigba dey wait for you, eh, Baba Rex? My people, na the matter wey dey go on for social media since about Suleiman as e take dey knack people. Na im the matter take reach Nosa Rex side. So make I read am the way wey Gist Lover take bring am come and make e no be like say na my mouth na una for dey hear am for the first time. So Gist Lover write say Uju Okoli, who is also Nosa Rex side chick, was pimped to Apostle Suleiman by Nosa himself, knowing fully well he got his own wife at home. But since Uju na side hen, no be bad idea make dem collect money from Suleiman now. E come still go ahead o. E say Sule sef wey dem dey collect money for im hand, dey collect wetin big pass money for their hand. What a transaction. E no stop there o, e come continue. E say, so as I dey talk, Nosa wife knows about the knacking relationship between her husband and Uju. In fact, the relationship thing don cause plenty gbege for their marriage, but Uju no wan gree leave Nosa. E say Nosa joystick no gree stay for one place. E say Nosa matter na later. So Destiny Etiko own. My people, that means the matter still dey ground. Gist Lover don already promise us say e never finish with Nosa Rex, and make Destiny Etiko dey wait for im own for front, because im dey come for them. My people, no be small thing for social media o. People dey vex anyhow. Dem don even write am come out say why Uju go dey behave like that? Why Uju go do this kind thing to her fellow woman? Whether Uju no fit find man by herself? Why e be say na married man na she dey follow? Some say Uju of all people, why Uju go behave like this? Some people come even vex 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 sef say abeg make this world even end sef, because dem no know wetin dey happen to this our people. Na some come dey say, ah, na wa o, wonder shall never end. Na somebody come write again o, say e know right from beginning say Uju and Nosa dey date, say even Nosa sef even fine pass Uju. My people, hey, no be small thing o. This one shock me. The one wey come funny me pass, wey come even make me laugh, na im one say, I am so shocked. The way wey our bubu dey talk am, say im dey very shocked say na with Uju na im Baba Rex dey do the thing with. Say im no believe say this kind thing fit happen. Say im first know before o, say Baba Rex dey do am, but im no know say im go do am reach Uju side. Guys, make una no forget to leave una thoughts about this matter wey just dey go on for social media so, and I go dey very happy to read una comment. So I go see una for my next one. Bye, guys.